Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Jose at Tagala Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Prince Seneca, Sunny Carbonell, Silverina Silver, Marcelia Taipio. Mapala kan Bunao family di Taabulog Cagayan from Luz Biminda Mapala. Gary Vergara ti Baguio City from Garinold Tolentino. Habunillo family ti Sison kan San Manuel Pangasinan. Jesrael Garcia, Lildren Sabado, Ate LV, dating kan Jenny Rivera from Biyaheng Brangklesam. Pasyon kan Andres family ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon. Makablaawan pa iti Taberna Alejo Vallejos kan Mundo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Rumbawa kan Ambatali family datatang Jelly Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Kakabagyak dita Bisago Apari ti Alamo Maliaga Galimon family from Homer Alamo. Parents mi Ada Ambrosio kan Leonora Lawa kan ditoy Hong Kong Isuda Gretchen kan Faith Lawa, Bing Bantian, Yvonne Palyada, Kimchi aka Mambukag ay patatas kan ni Marvin Goryo aka Broy Dita Japan from Igorot Film Makers. Makablaawan pa ti Corpus Tolentino family ti Rizal Santiago City Isabela. Kastamot na Dayan Ryan kan Nicole from Ruelin Corpus. Shout out pa kada Ana Jean Gaho kan Madeline Milo.
Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jose. Dear Manang Emmy, naimbag nga aldaw yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jose, taga La Union, ngamdyakon ilanad no sa dino a lugar dito'y La Union. Subscriber iti YouTube channel yu ti kaaruba mi manang. Iso amang mga gakmeten dagiti padas a maipatpatangatang nang runa no agdudupong kami nga aggagayem iti arubayan da. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko barang makaitad inspirasyon kadagiti dumdumngeg kat sapay kuma tamapili met amay drama. Siyak timang banggad para iti pamilyami tasaanan ang makatrabaho dagiti dadakkel ko talakay ken baketdan kat pasaray at damoten marikriknada asa gubanit iso asyakon titimmakder akasla padre di pamilya. Itulok mo man nga rod manang arugyak ti agsalaysay. Nanang, tatang, pasensya kayo no dahil lang tinaiyawid ko si daon tayo ita. Nakapoy nga minti pa naglako. Ay kat naimas mo't da ito si daon tayo anak ko. Huwag nga rod, Jose. Ti importante, saan tayo nga aglangan amangan kan kompleto tayo a pamilya. Kaya't kung aminti makalako kumaitado tatang, tapno makagatang akmat itinaimas ama sida. Hamangan no agsakit ka mo't iti kinagagat mo nga agbalay-balay nga aglako iti turon kanda dumapay amakmakan anak ko. Nanang, sapay di tay amo ti panawan, no daduma nagkaro ti pudot na, no daduma mo't kalaat nga agtudok. kat dahi ti alwadam, Jose. Saan ka nga agkalkalin tudwan? Kalpasan tipan naka-offer mo iti kainaran. Ay, saan tatang? Aglinong akmatano marik na kay ruginan tagtudo. Alang arod, mangantayon tap na makainan na kamutan anak ko. Sigurado ang masapa ka manan ang mapanagangkat itilakom inton bigat. Wen nanang, barang no makaadwa kiti mapaglakwan inton bigat, tada program iti eskwelahan iti asitag ti lugar tayo. Sigurado nga adun to ti tao. Mahembat laga ayam. Ala, mangantayong arudan, takalpasan na, agina nakamutan, Jose. Ma'am Roseng, bakit? Masyanak man ka no, say. Isumat kan tinang ibaklay iti responsibilidad arumbang kumaasyak ti mga aramed. Uray siyak magpuldo. Kakaisuna nga anak ta. Ngam di taman lang naipayan mo't itinarang ay apanagbiag. Di tapay napagtuloy nga agadal. Kasto'y tumot nga minti ka sa saad kaun. Masansanan amarik na ka na sakit ti bagay. Sakit saanan ama ilibak nga agkapso takaon. Iso nga rod, adi na kan kayat apakobraan pa'y di anak ta. Amangan kanunon niya pa'y ti mapasamak kan ka no ipilit mo ti mapanagtrabaho. Sapay narigat at trabaho ti ag-construction. Lakay kan, iso asaanan ama balin. Hinaimbaglaangan ata nagagat di anak ta. Saan na nga ibain ti mapanaglaku-lako dita? Nawada nga ti panunot ni Jose. Oray anya ka no at trabaho saan na nga ibain, basta saan adakas apanggadan. Iso nga ikararag ta akanayon ti panang tarabay ti Diyos kankwana, gapo iti kinaimbag na nga anak. Talaga akas ta ti aramidak puldo. Iso ano kastoy arabi kanayon nga iraman ko ti anak ta iti kararag ko. Sakbay ang maturugak. Ana, saan ka kadarong mo ritangal daw? Saan, Jose? Ado ti trabaho di ti balay. Apay ayang amin?
Umayak ko mamanin makidangag iti drama itong sumangputak manipod iti panaglakok. Umay kantulat ta pagin ina na amsakbay nga agawid ka. Sige man nga Rodana. Piala pang ikat iti bannog kan sakit ti bagbagi kalpasan ti panang isursur ko kadag iti lakok. Awan parikot iti dayta Jose. Aywan gayam, nasapakan sa ita Wan ana, adda ngamin programa di eskwelaan di tasidag. Sigurado nga ato ti tao. Barong na ado mo ti mapaglakwak. Aywan gayam anya. Adang agpay sa programa di pagadalan. Husto ijay kan nga aglako, tapno di kan mabanog pay nga umadayo. Wana na. Katsapay ko ma, tamay pa ibus ko tilakok ijay. Tapno saan na masapol nga agsursurak pay. Oh, sige nga Rodan. Mapanakon. Dumagasak tulangan inton malam ha. Sige Jose, aganad ka iti panaglakom. Gumatang kayo ti Turon. Napudot pa'y. Kalutluto lang. Turon. Gumatang akman di taturon mo balong. Kasla nagimas ngamin tilangana. Ay na, wala madam. Naimasa talaga. Kalutluto. Iso napudot pa'y. Iso aya? O sige, lakwan nakman nga rod. Sigurado ang mabayag pa'y nga urayak ti apok. Iti deta ka di pagadalan ti apoko yo, madam? Wen balong. Si Kangay. Apay, saan kan nga agis eskwela? Saanin, madam? Nagsardeng akon, tamasapol ang makataggadak. Tasyak lang ang tinamnamang dananang kantatang ko. Naimbagmahan, ta saan ka mabain nga aglako-lako iti komporme amakmakan? Saan, madam? Diyak ibain, tadakkala tulong ti matmatgadak para iti pamilyak. Apay, saanan nga agtrab-trabaho ni tatang mo? Saan na makabael? Manipod idi adamutin marikrik na naasakit, madam. Kan may bakit kan lakay da nga minan nagpatpada? Iso asya kung timang manggad para kada kami. Nagsaya at kamutan nga anak. Nagasat dagiti dadakkel mo kan ka. May saka pagwadan nga anak. Agyaman ak, madam. Katsapay la kumata magustuhan nyo tilakok. Tapno gumatang kay tumanan. Namnamaam day ta, balong. Kumusta nga iti panaglakom, Jose? Nasayat mo't nanang. Nakapaibusak nga rot adagos. Iso ang nasapak mo't ang nakaawid. Nagsayatan nga anak ko. Ado nga min ti tao iti ada programa iti pagadalan, nanang. Ayun gayam, nanang. Amom, adagim matang iti kanyak. Nakasingsing po tabakit. Inururay na nga min di apo ko na. Kastaya. Wan, nanang. Naimbag ka no, tadyak mabay niyaglako iti makmakan. Katanyamot nga iti imbagam anak ko. Imbaga kadakila tulong kanyak ti panaglaklakok. Tapno ada pagbiag tayo nga inaldaw. Nangron na katsana na makatrabaho ni tatang. Mabain nga rod kan ka dya, ma'am. Maawan mo't mabalin na. Tano dumikar ti sakit na kat agkakapsot mo't nga main. Narigrigat no mapakaruan, nanang. Dakil ti magastos tayo no ma-hospital bilang. Kat day tatilikliklikan tayo. Sana bale, takabalak mo't, kandakil ti kaasi ti Diyos. Amok ang makalungaw tayo tumutlaang, nanang. Wan anak ko, nakarkarok at makitkita ti Diyos ti kinasingpat mo nga anak. Gaputan na sisingpat kayo mo't anaganak kanyak, nanang. Isong aginggat kabalak, aramidak ti amin, tapno mayaon kayo iti kinarigat ti panagbiag.
Mariknak tinalaos sa panagbain kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Gaputakas iti nakunakon, siya kun tinangibaklay iti responsibilidad tapno da pagbiag mi iti inaldaw. Ngem ammo ti Diyos manang, awan apulos ti anyaman a panagkitakit wenno panagbabawik iti ar-aramidek, ta para kada kami kadagiti dadakkel ko ti ar-aramidek. Aklunek nga dadagiti gundaway a makariknak iti apal kadagiti adda kabaelanda iti biag. Ngamjak pulos na pukawan iti namnama, nang runa ket adda dagiti dadakkel ko amang namnama kanyak. Iti na minsan ang naglako ak iti batog ti pagadalan, iti asidag ti lugar mi, kabayatan ti kaadda ti programa, na amamok ni Madam Laura. Agingga iti nagbalinan asukik. Nanayunan ti mang patpatibker iti pakinakam ko babaen ka ni Madam Laura manang. Kan iso pa iti nagbalin nga inspirasyon ko, tanaamwak ang nagtaod matgayam iti nalaos arigat, sakbay asimaya at ti kasasaad da iti biag ti pamilyana. Naimbagngal daw yung madam. Ne, apay nga da ka pala ang ditiruar ti pagadalan nga aglaklako. Panag-aawi din Ado pa'y nga minti na bate alakok madam. Parang adapay gumatang katagiti agawid nga estudyante. Sukunan nyo ka din di apo ko yo, madam? Wen, talaga asyak ti mang suksukon kan kuana. Tagpadpad ang agtrab-trabaho dagiti dadakkel na. Isumot lagayam, madam. Mala, bilangam numano amin day tanabati alakom, tagatanga kon, tapno makaawid kamutten. Ha? Agmalmalam kan nga aglaklako, amok anabannog kamutten. Ay na, nakababain mat kada kayo, madam. Amo kasaan yung tumutla amakan amin dagiti no pakyawan nyo bilang? Nagustuhan dagiti babaunan ije balay, ije ginatang ko kan kaidi. Ha? Ipasarabok kadakwada da ita, tapno ada meriendaan da. Ay na, agyaman ako unay, madam. Sapay ko mata saan kayo maumamang tultulong itipadayo a tao? Amok anasingpat ka nga ubing. Tapara ka dagiti dadakkel mo ti ar-aramidam. Isarong bang laang amatulungan dagiti kasken ka. Agyaman akmanin, madam. Makaawid akmot laangan. Ay, nasapa kamot asimang pet Jose, anak kao. Nasapa kan saan nakapaibos itilakaw. Pinakyaw din nasing pet asukik din na bata lakok tatang. Nakita nak ngamin iji pagadalan, edi mapannan sukunan di apo ko na. Ay na, nagsingpet matan day ta asukim, anak kao. Wen tatang, kan madlaw na baknang da. Ngam sana mata pobre. Kay kaya't nakngarod na kayo inistorya, no kas din nga oray na di apo ko na. Hustomat, tapno no ado ti mapaglakwak, ada maurnong ko tatang. Tani, dandanin ti Pasko. Kaya't kung adda kumamot sa balya pagsasangwan tayo, inton Noche Buena. Ay na, saan nga importante day ta anak? Tinapatag kat kompleto tayo pa'y laang ita a Pasko. Tatang, adit tugpay ti biyagyo ko ni nanang. Kaya't kayo pa nga ipaayan itinasaya ta pa nagbiag. Daytay, mapadasan tayo mat kumadag iti banag saan tayo pa napadpadasan. Kas kumakadagit ag kakaima sa makan itapas ko. Sika talaga. Ala, ikararag tayo asapay kumata ipaay ti Diyos dayta atarigagay mo anak para iti daytoy umadanin a Paskwa.
Tama na kana. Nangag ko man ti paborito ka drama. Talaga makaitad iti inspirasyon. Nang runa dagiti ado ti panubo ka naglabasan da. Iso asika, saan ka maawanan iti namnama? Danggan tumutlan niya po Diyos amin nga ikarkararag mo. Ana. Tani, ado pa'y gayam tinakarkaro tinapasaran na ngam iti pamilyami. Pudno day ta ako nam. Ngam kas nangagmumat, nagbaliw ti biyag da. Nasupapakan amin a sakripisyo da, gaputa saan daan nagsardang anagtalat, kan nagkid daw iti panarabay ti Diyos. Kastamot tar aramida ka na? Kan gaputa adda kayo amang patpatib ka iti pakinakam ko. Kan adamad dagiti suki ka nagsasayat at tao. Gaputa nasaya at kamat at tao, Jose. Iso ang nasasaya at tao mo, ti anday ti aglawlaw mo. Ay sos, adday tan. Agkakanatan dagiti samiwang apang Pasko manipod iti radyo ti karubam. Wan nga rod, Jose. Talaga nga minadandanin ti Pasko. Amom ana, no kastoy nga umadanin ti Pasko. Kanain ang mapanunot ko asapay ko tada maornong ko. Tapno damot may pasango kadagiti dadakkel ko into Noche Buena. Kaya't ko di sa bali kumamot aputahe amaramananda. At dapay gundaway, Jose. Taso magmamanupay alawa sakbay ti Pasko. Anya ti amom, no maipaito amin dagita atartari gagayam. Sapay ko mana. Patpat gakunay dagiti dadakkel ko. Kat ipaay ko ti amin para kadakwada. No papel di bangko ngem uray no kunam midayto di metiso tay mapatulo. Katurugan ni Jose. Sigurado ang nabannog ang naglako itay. Lakit di alakay. Kanrabi imutan. Ay, maasyanak unay iti anak ta. Nagagat unay. Podno day ta anak ko na, bakit? Nga mamom, talaga anag nga to ti arapaap na para iti pamilya tayo. Nasa una day ta idi nagsarsarita kami. Kasta aya. Wan, kan kaya't nakanuti makaurnong, tabarang adda kanumot ti sabali akita ti putahe a pagsasangwan tayo into Noche Buena. Haywan gayam, umadanin ti Pasko. Iso siguro akas taunay ti panagagawa dyan aktang aglakaw tapno makaurnong. Ay, kaasimat ni Jose. Awan ti maaramidan taano kasta ti kayat na. Agyaman talaengan takas di ti kapanunutan ni Jose. Saan ama naging bubukod? No addaman arapaap na para dayta iti pamilya tayaw. Iti day di aya asidag ti Paskwama ng Emmy. Nagagawa ak, tada kayat kong aramidan para kadagiti dadakkel ko. Simple laang matket di manang. Kayat ko lati makaisagana iti daduma akita ti putahe apag sasangwan mi para iti Noche Buena. Dagitay kita ti makan asaan pa'y anaramanan dagiti dadakkel ko. Gapu iti kinakurapay ti panagbiag mi. No doble kayo dakadagiti naglabas ng aldaw, inaramid ko at triple ti kinagagat ko manang, tatalaga akayat ko amatungpal ti panggap ko, tapno maparagsak ko dagiti dadakkel ko, iti umadanin a Paskwa.
makatulog. Anak, umadanin ti Paskwa. Masilibraran manen ti panakaipas ngay ni Hesu Kristo. Putno day tananang. Kat na isang sangayan day tangal daw. Iso arumbang laang nga marambakan. Mabalinen, uray simple laang asagana. Ti importante katagdadan na tayo asang kapamilya iti day tangal daw. Ngam nanang, kayat ko kumakasabali mo't itaatawan. Kayat ko ti special ano Chibuena. Jose, saan mi atartari gagayan day ta anak ko? Basta naragsak tayaw. Iso asaan mo unay abanugan tabagem? Tapno maipaay mula ang tikalkali kagumam. Basta nanang, kaya't kayo makita ang naragsak iti day tangal daw. Tapno sulit mo't amin na banog ko. Amom anak ko, uray anya pa iti maisagana. Naragsak kamin kanitatang maug kapuken ka. Agyaman ak nanang. Ngam kayat ko subalitan tirigat yung kanyak, manipod na ipas ngayak. Tirigat tinaganak kat saan amasapul asubalitan ti anak. Kanamo bingar arabidem ti amin nakabaalam para kada kami kanitatang mau anak ko. Podno day tananang. Iso ngayon ton bigat. Aglako ak manin amasapa. Tapno manayunan tur ornungak para sa gana tayo inton Noche Buena. Kada kay makipaskwa. Ket sapay ti Diyos, tadi kay maumuma. Alanana, di ka mag-Diyos diyan. Aglakla ko kapay gayam aging gaita ha. Awanan ti sarek saan ka di. Bakasyonan dagiti estudyante, tainton maminsan nga aldaw, Paskuan. Pudno day ta ma'am. Ngam nagpaspasara ka nga da mapaglakwak diti sango ti pagadalan. Tadapay mo't lang dagiti mamaestra nga da dita pagadalan. Dagiti lang mo't estudyante ti imunan ang nagbakasyon gapu iti Paskwa. Da kayo ma'am. Apay nga da kayo diti sango ti pagadalan. Amok ngamin adito iti pakasarakak ken ka Jose. Isu nga imbagak iti driver ko adumalan kami ditoy. Bareng malabsan da ka. Kat sa anak mat anapaay. Kasta ka di madam. Ikagkakumaak ngamin nga ipaibus na gito'y lakok madam. Tapno manayunan ti ornong ko. Bareng makagatang akmat iti sabali akita ti putahe apag sasangwan mi kadagiti dadakkel ko inton Noche Buena. Talaga anak kasingsingpot ka nga anak. Amin na pampanunutom kat para kadagiti dadakkel mo. Ngamamom bilibakan ka. Nagsimple ti arapaap mo. Ngam para kan ka kat dakkelan day taabanag. Madam? Tinasaya at aglugan ka ta isurot ka ijabalay mi. Ha? Mamati ak nga ibusan dagiti babaunan ijabalay ti lakom. Gatangan da amin day ta. Nakababain sa madam. Agasam, tayo pa'y balayo ti pangilakwak ka dagitoy? Umay kakit din, Jose. Kaya't ko ang makapasyar ka mo ti balay. Di na kun paayan. Ibaga talaangan asagot mon kanyak para iti umadanin a Paskwa tiyaan nugot mo iti awis ko. Nagdakkel gayam ti balay yung madam. Kun nagpintas daglawlaw na. Ni, adapay kayang farm iti asidag. Kat nagado ti trabahador yo. Nasisingpat amin at trabahador ko, Jose. Iso adakkel ti panagyaman ko kadakwada. Tano awan da mangisaksakit iti farm, saan kumamot ang nagbalin ang naduruas? Ay na, naggasat agiti trabahador yo madam. Gaputan na kasingsingpot kayo nga amo. Saan ko nga ibilbilang ida at trabahador ko, Jose? Ha? Imbilang ko amin ang ida, karaman mo tandag iti pamilyada.
kas pamilyak meten. Ay, makapapal dagiti trabahador yo, madam. Kayat mo kadimot ti agbalin akas kadakwada, Jose. Ha? Anya ti kayat yo asawan, madam? Iso asinapul ka, gaputa kayat ka nga alaen nga agtrabaho dito'y farm. Tapno matulungan ka met. Ang day taket no umanugot ka. Agpaiso, madam? Wen, Jose, mayat ka kadi? Ay, kayat ko lakit di, madam. Kayat ko. May kariyak ka ding agtrabaho kada kayo? Abay kit din asaan, Jose. Manipod na gamamuta, pinalpaliiw kan. Nasayaat ka tao, kat nagitikasken ka ti kayat ko unay ang matulungan. Talaga ka di amayat ka? Uwan, madam. Unay-unay. Nasayaat no kasta. Mangrugi kan anyaman nga aldaw akayat mo. Ngem, kayat ko aselebrara nyo pa iti Pasko asang kapamilya. Ada nakasagana nga iyawid mo para iti pagsasangwan nyo into Noche Buena. Kan ikan kamot iti kwarta nga usarem para iti pamilyam. Ha? Nalabos sa mo tunay daytan, madam. Kayat ko nga ipasyar mo dagiti dadakkel mo iti kaaldawan ti Paskwa. Saan kanto nga aglako, ta ibubus mo dayta akan ito para kadagiti dadakkel mo. Sana bali, ta ikan ka iti permanente at trabahom iti farm mi, Jose. Ha? Kat manamnamam ti binulan a panagsweldom. Ay na, agyaman nakunay kada kayo, madam. Da kayo lakit iti inaramat ti Diyos, tapno matong palamin ngayon karkararag ko kunkuana. Gapo, tapat-pat gan nakaunay ti Diyos, Jose. Sigurado ang maragsakan dagiti dadakkel ko. Apama na maamuan da iti napinta sa damag, madam. Katsapay la ko, ma. Takanayon na kayo at arabahin ti Diyos. Tapno at adupay tikas kanyak ang matulungan nyo. Nanang, tatang, adakon. Apay anarabyan ka, anak. Nay, nagadumot kan ti imot mo, anak ko. Uwan nga rod, Osay. Ang mga narigatan ka nang ipaibos iti tagilakom kunak kuma. Ngam kasanungay nga ibagak dayta kat nay nagadumot ti imot mo asin mangpait. Uwan nga rod. Naipaibos ko ti amin alakok, nanang, tatang, taginulpi di sukik ni Madam Laura. Katamuyo, insurot nakpa iji balayda. Iso tinagkapon dagito imot ka makmakan. Ha? Kayak mo asawan, Ose. Inted amin dayta ni Madam mo. Wen tatang, nagaduti inted na pagsasangwan tayo inton bigat. Kansan lang adayta, nanang, tatang. Nangtad pa iti kwarta abus-busin tayo kanong agpasyar inton kaaldawan ti Paskwa. Anya? Ay nakababain, anak ko. Saan mo ko mga inawat? Sobra-sobra na ito intanakan ka. Wan nga agpaiso, anak. Dagitalaeng kat sobra-sobran. Apay nga inawat mo pa lang ti kwarta nga intad na. Uray saan tayo nga agpasyar, anak ko? Tatang, paggadkadak ko mga talaga. Ngam, diya ko na aramid. Ta ino na anak matan ni Madam. Kun amok anak arkaro na maragsakan kayo gapiti may sapay ngayon pa ina kanyak. Anya da ita, Jose. Inalanak nagtrabaho di farm da. Sana kung naglako-lako, nanang, tatang. Adan trabaho kiti farm da Madam Laura. Ay, Diyos ko. Sobra-sobra parabor ti impaay mo iti anak may. Agyaman kami unay, Diyos ko. Wan tatang, nanang, aglaplapusanan da ito nga impaay ti Diyos kada tayo. Babaan ka ni Madam Laura. Pudno una di ko nayo. Ano mangitad iti parabor ti Diyos. Kat nalablabos pa yung amiti daw-dawatin tayo. Ay, diyak ka mo no. Anya ti sawak iti nalaos akin aragsak ko, Jose. Amok asino papakan ti Diyos ti amin a sakripisyong para kada kami kaninanang mo, Jose.
Kat agtalinaad ka kumaan na pakumbaba, itilikudan dagiti ado a parabor, anaawat mo, anak ko. Naragsak ka Paskwayo, daytoy di kablaw mi, kabya kuman agari. Anak ko, nakaad-ado unay ti sagana tayo itaano si Buena. Wen nga rin, nanang. Isa na laos ti panagyaman ko ni Madam Laura. Kamaudyanan na. Natungpal kung ti tartari kagaya ka may sagana itaano si Buena. Para kada kayo, nanang. Aglaplapusaan ang ti kinaragsak tayo ita anak ko. Kat agyaman tayo unay ka ni Madam Laura. Amok nga adon tupay ti parabora may paay ka ni Madam Laura, nanang. Gapoy ti kinasayat na iti pada na tao. Nang runa unay kadag iti trabahador iti farm na. Kat may saakton kadakwada. Nakaragragsakak unay, nanang. Tatang. Anak ko. Maragsaka na ka makakita iti kinaragsak yu adadakil ko. Kat ikarik, itataadan na saya at trabaho. At adon tupay ti maipay ko para kada kayo. Itad ko amin na pagragsakan nyo, nanang, tatang. Nagpintas na ito'y asagot ti na Marso para kada tayo ita a Paskwa, anak ko. Naragsak a Paskwa kada kayo, nanang, tatang. Ipatpatag kayo unay-unay. Naragsak a Paskwa, Jose. Di amin na umili. Pudno unay manang Emmy, numangtad ti Diyos iti parabor, aglaplapusanan. Tamanipod iti daydi a Paskwa, ana ipaayan kami iti parabor, babaan ka ni Madam Laura. Nagsasarunon dagiti parabor asimmangbay, nang runa ta permanente idin ti pagsweldoak, ta nagbalinak ket nga ruden a trabahador iti farm ni Madam Laura. Sinaysayaat ko ti nagtrabaho manang, ket ininot a nasursurok ti amin anasken a matrabaho iti farm. Ininot met a naparangay ko ti panagbiagmi kadagiti dadakkel ko, babaan iti panagtrabahok iti farm. Saan laaday tamanang? Inalukoy nak ni Madam Laura nga agadal, babaan iti alternative learning. Iso ananayunan pa iti sirib ken kabaalak nga aramiden, a nakatulong kanyak, tapno ad-adda a maparangay ko ti biag ko. Aging gaitamanang agpapaayak pa lang iti farm ni Madam Laura. Kat tunggal dumtang ti Paskwa, kanayon mo't asumarungkar iti lagip ko, day di Pasko a naglabas iti biag ko, nga ison tinanipudan ti panagbaliw ti panagbiag mi. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Jose. Jose, pagayam ko, maragsakan ak iti nagbanagam. Mamati ak, agapo iti kinasingpot mo nga anak, iso anaparaburan ka iti napintas a grasya. Panagayat, pamakawan, ken baro anamnama. Sumagmamanulaang dayta kadagiti pudno a kaipapanan ti Paskwa. Iso nga annadam ti parabor adimtengken ka, ket aginggat mabalin, ibinglay mo mo't dayta a parabor, kas iti panangibinglay ken kati tao a nakatulong iti dakkel tapno agbaliw ti kabibiyag mo. Naragsak a Paskwa ken ka. Alakastan pagayam ko,
Katagyaman na, kiti pa naghibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.